Rui Maria de Araújo husu ba Ministériu Saúde atu foti medida hasoru profisionál saúde sira karik provadu komete irregularidade. Antes ne'e, Ministra Saúde alega katak iha profisionál saúde balun ne'ebé foti medikamentu no reajente husi Hospital Nasionál hodi lori ba klínika privada. Bainhira GMN husu ba Prezidente Asosiasaun Médiku Timor-Leste kona-ba alegasaun ida-ne'e, Rui Maria de Araújo hateten Ministériu Saúde tenke foti medida bainhira iha prova. Ministériu Saúde iha kompeténsia tomak atu monitoriza, superviziona no foti medidas wainhira prova duni katak iha profisionál saúde ka membru AMTL nian ruma halo irregularidade sira-ne'e. Eis-Primeiru-Ministru ne'e mós husu ba Ministériu Saúde atu kria ona Konsellu de Disciplina das Profissões hodi fó sansaun ba profisionál saúde ruma bainhira mosu kestaun indisiplinár. Se iha duni irregularidade, ne'e bele mosu ba kestaun indisiplinár, bele mosu ba kestaun penál ka krime, maibé iha indisiplinár ne'e tuir lei ne'ebé ohin ita temi, lei ne'ebé ko'alia kona-ba karreira das profissões de saúde ne'e iha artigu 20, hatete ona katak Ministériu Saúde tenke harii Konsellu Disciplina das Profissões atu bele haree ba kestoens disiplinares, inklui mós ema sira ne'ebé karik hasai sasán husi públiku ninian, lori ba ninia benefísiu rasik, ida-ne'e prosesu disiplinár tenke hala'o, maibé tuir lei tenke hala'o liuhusi Konsellu Disciplina das Profissões. Tanba ne'e mak ohin ami apela dala ida tan ba Ministériu Saúde atu harii ona. Dekretu-lei ne'ebé ko'alia kona-ba kriasaun Konsellu de Disciplina das Profissões iha artigu 20 hateten katak Konsellu de Disciplina das Profissões kompostu husi reprezentante asosiasaun profisionál saúde sira ne'ebé rejistadu no autoridade administrativa no burokrátika husi Ministériu Saúde. Dezde lei ne'e aprovada to'o agora Timor-Leste seidauk iha Konsellu de Disciplina das Profissões. Ekipa kobertura, GMN.